Düğün hazırlığı yapanlar ekran başına. Fransa'nın başarılı iş adamlarından Bekir Özen, Fransa'nın 77 bölgesinde çok şık bir düğün salonu açtı. Gelin detayları izleyelim. Je danse avec le vent, la pluie, un peu d'amour, un brin de miel. Et je danse, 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 danse. Paris'te masal tadında bir düğünle evlenmek mümkün. Bu dekorasyona bayılacaksınız. Dekor biraz da insanın giyimine benzer. Paris'te bir düğün nasıl yapılır diye merak ettik ve işletmeci Bekir Özen'in konuğu olduk. Özellikle Star ekibi olarak sizlere çok teşekkür ederim. Böyle bir teşvikte bulunduğunuz için. Ayrıca ekranları başında bizi izleyen bütün seyircilerinize de saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Le Palmier d'Or'un hakkında tarihini, nasıl bu projeye lanse oldunuz, nelerle mücadele ettiniz, nasıl bugüne getirdiniz burayı sizlerden öğrenelim. Palmiye Doğu oğlum Azat Bey ile beraber daha çok isim olarak kendi kararıdır. Böyle bir projemiz 5 yıl gibi bir süredir böyle bir projeyi düşünüyorduk. Sizin hayaliniz değil mi Bekir Evet, Bey? benim aşağı yukarı 10 yıllık bir hayalim diyebilirim. 10 yıllık bir hayalden sonra karar verdik. Yer arıyorduk. Fransa gibi bir yerde düğün salonu bu tür yerlerde izin almak, yer bulmak güç, biraz zor bir iş. Biraz her yerde kabul edilmiyor. Bütün belediyeler müsaade etmiyor. Ayrıca böyle zon endüstriyellerde yani iş yerlerinin bulunduğu mühitlerde yer bulmak da biraz zor. Bu salonun eski halini bilenler değişimi hemen fark etmiş. Salon muhteşem bir dizayn ve harika bir dekorasyona bürünmüş. Biz aşağı yukarı ben Fransa'da 30 yıla yakın bir geçmişim var buradayım. Fransa'da yaşıyorum. Meslek icabı, meslek itibariyle ben inşaatçıyım. İnşaatın hemen hemen bütün dallarında çalıştık burada. Değişik şekilde iş yer aldık, çalıştık. Dolayısıyla bizim için teknik olarak, dizayn olarak, ondan sonra uygulama olarak bizim için zor değildi diyebilirim. Bekir Özen, düğün salonunun hassasiyet gerektiren bir iş olduğunu söylüyor. Bunun için salonun en ince ayrıntılarını düşünerek dekore ettirmiş. Şimdi Fransa'da genel anlamda işte yangın esnasında sonuçta siz burada misafir alıyorsunuz. Bu misafirlerin her türlü sigortaları söz konusu, can güvenlikleri söz konusu. Aynı zamanda mekanik kullanma teknikleri, mekanik kullanma ihtiyaçlarına göre dizayn etmeniz gerekiyor. Vesaire sayabiliriz. Ben Artı- ses sistemini fark ettim. Burada yankı hiç yok. Evet. Şimdi burada biz Fransa'da fonik dediğimiz ses sistemine ayarlı malzemeler kullandık. Dolayısıyla bu sesin yankısını kesebilecek, emebilecek türde malzemeler kullandık. O biraz genel anlamda böyle bu tür mekanlara baktığımız zaman bizim biraz bu biraz genel anlamda o eksiklik vardı. Biz bunu gidermeye çalıştık. O biraz ayrıca bir de havalandırma, klima, ısıtma, soğutma, aynı zamanda havalandırmayı da her belirli bir sürede sürekli havayı temiz tutan bir sisteme sahibiz. Dışarıdan içerideki eskiyen havayı dışarıya atıyoruz, yeni hava alıyoruz içeri, öyle değil mi? Ayarlı, çok güzel, iyi bir teknolojiye sahip. İçeride şöyle biraz hava duyarlı, daha doğrusu hava miktarı insanların sıcaklık, suymuş benzeri duyarlıdır. Otomatik devreye giriyor, o havayı çekiyor, o siklaj yapıyor yani. Bu da aslında saatlerce aynı yerde kapalı durduğumuz zaman çok önemli bir nokta. Tabii çok önemli. Özellikle çok önemli. İnsanların konforu için çok önemlidir. En güzel gün düğün gününüzdür. Düğün gününde lüks ihtiyacı olur. Bu nedenle salonda her türlü lüksü düşünmüş Bekir Özen. Buraya girdiğimizde ışıklarla olsun, taşlarla olsun çok lüks bir yere giriyormuşuz gibi hissediyoruz kendimizi. Siz materyalleri siz seçmişsiniz. Nereden, nasıl getirdiniz?
İnşaatçı olduğum için biraz da böyle dekor ve benzeri şeylere benim biraz merakım var. Türkiye'de de ben inşaat yapıyorum. Ama biraz da dekor işine fazla zaman harcamaya gayret ediyorum. İyi bir yerde bir dekor gördüğüm zaman merak ediyorum. Bence inşaat biraz da bu tür dekor biraz da insanın giyimine benzer. Uydurması, malzemeyi uydurmak çok önemli. Bekir Özen'in salondaki partneri Fransız işletmeci Frank Herdouin. Onunla da sohbet etme fırsatı buluyoruz. Bonjour. Bonjour, Alors nous sommes avec monsieur Monsieur Franck Herdouin. et vous êtes donc associé ici, c'est bien ça? Absolument, associé avec Monsieur Ozen Bekir, oui. Est-ce que, avant de commencer notre conversation, est-ce qu'on pourrait avoir l'adresse de ce lieu, s'il vous plaît? Alors ici, vous êtes donc au Palmier d'Or, au 5 rue Saint-Claude à Pont-au-Combo, dans le 77, en Seine-et-Marne. Ça y est, donc on a donné notre message. Maintenant, j'aimerais savoir, alors depuis combien de temps est-ce que vous collaborez avec votre associé? Alors, mon association avec Monsieur Ozen, c'est quelque chose qui date de maintenant plus de 20 ans. C'est non seulement une association, mais c'est avant tout une amitié, hein, c'est une aventure humaine. On s'est connus par le fruit du hasard, par le travail. J'étais dans une entreprise, j'avais besoin d'un carreleur. Monsieur Ozen était carreleur à son époque. Et le courant est passé tout de suite. C'est quelque chose qu'on ne peut pas expliquer. C'est quelque chose qu'on sent, tout simplement. Vous étiez destinés déjà à travailler ensemble alors? Je crois que le destin est fait comme ça. Et de fil en aiguille, en fin de compte, on a monté une société ensemble. Ensuite, on a monté une deuxième société ensemble. Et puis ensuite, on a essayé de grandir, de se nourrir de tout ce qui nous entourait. Et au final, arriver à un projet comme celui-ci. Voilà. Alors ce projet, comment est-ce qu'il est né? Qui a eu l'idée? Voilà, racontez-nous un peu l'histoire de ce projet. Alors l'histoire du projet, c'est relativement simple. C'est Monsieur Ozen qui m'a dit un jour, on était toujours dans le feu de l'action avec les deux sociétés qu'on avait, donc c'était compliqué. Et il m'a dit, ça serait vraiment bien un jour qu'on puisse faire une salle de mariage. C'était un de ses rêves. Et moi, la salle de mariage, j'y connais rien. Je connaissais pas du tout l'événementiel. Et dans ma tête, je me suis dit, pourquoi pas? Ça peut être un challenge. Et en fin de compte, on se rend compte là maintenant que tous les projets, c'est eux qui nous font grandir. Donc ça nous nourrit et on s'est dit, allez, on va tout faire pour avoir une salle de mariage. Donc il a fallu du temps, il a fallu du travail, il a fallu des investissements. Et au final, on a réussi à sortir notre projet qu'on avait... un rêve en fin de compte, hein, un rêve qui devient réalité. Et ça, voilà, c'est formidable. Dites-moi, j'ai entendu dire, attention, les entendu dire, c'est toujours... j'ai entendu dire que vous aviez travaillé très minutieusement et que ça avait pris du temps aussi de rendre ce lieu aussi magnifique. Et surtout qu'on a discuté un petit peu avec les anciens propriétaires qui nous disaient ça n'avait rien à voir. Quand nous sommes rentrés, nous étions éblouis. Racontez-nous un peu tout ce travail qu'il y a eu derrière. Alors, un travail au départ, un projet au départ, il faut s'appuyer sur un architecte. Et il faut déjà avoir un minimum d'idées sur se dire comment transformer les lieux. C'est indispensable. Mais pour faire quelque chose de beau, il faut prendre son temps. Ça nous a pris 2 ans. Le temps de construire, le temps d'agrandir, le temps de modifier, le temps de supprimer plein de choses. Et ensuite, aller très très loin dans la finition. Avec toujours cet esprit, toujours cette image qu'on avait, que les gens, lorsqu'ils rentrent, ils doivent se sentir bien. Ils rentrent, ils doivent se dire « Ouais, aujourd'hui c'est mon mariage et je suis dans un environnement qui est féerique. » Et ça, c'était important pour nous. C'est vrai que quand on rentre, pour être rentré tout à l'heure, on a le côté ébloui dès l'entrée. Ça, C'était l'objet, hein, c'était l'objectif. Hein. Il fallait, c'était indispensable. Aujourd'hui, donc, dans cette salle, quelle est votre capacité d'accueil? Alors actuellement, la salle est prévue pour environ 350 personnes. On peut monter un tout petit peu plus, mais pas trop. On verra plus tard. On a d'autres projets en tête. Ça serait effectivement, tant que ce n'est pas officialisé, on ne peut pas trop en parler. L'objectif, ça serait effectivement d'agrandir la salle. Alors, quel est le message que vous aurez à donner à nos futurs mariés qui regardent notre émission?
Le message il est simple. Un mariage, en règle générale, attention, parce qu'on est dans un monde qui bouge beaucoup, en règle générale, le mariage, c'est une fois dans sa vie. Donc c'est un moment unique, c'est un moment magique, et il faut pas se louper. On ne peut pas inviter la famille, inviter des amis, et se retrouver à la fin du mariage en disant « Mon Dieu, c'était une catastrophe, la salle, elle était nulle, le repas était nul, l'éclairage était nul, l'animation était nulle. » Enfin voilà, c'est toute la tristesse. Et sa soirée. On n'a pas le droit. On n'a pas le droit. C'est interdit. C'est trop important, c'est trop magique. Et c'est un instant qui reste gravé dans les mémoires de tout le monde, tous les mariés. Hein. Bon, là, moi je suis marié, voilà, c'est quelque chose qui reste magique. Donc on n'a pas le droit de se louper. Et donc en venant au Palmier d'Or, vous êtes sûr de ne pas vous louper. Et ça, c'est le message. Ça, c'est le message. Merci. Je vous en prie. Comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça.